komið sæl. Velkomin í vlog númer 14, maður. Djöðlir eru að græja þetta. Við erum hægt og rólega að sýra heiminn. Það það sem við erum að gera, hópús. Geggjahljóð. Ok, ég startur á Ólafsfjörði City, eins og svo ofta átt. Það byrja leikurinn til tímyndur, síðasti leikurinn á KF á tímbilinu, fram mótið Dalvík, ég eiginlega má ekki vera sinn. Þetta mikilvæga leikur. Ef að KF vinna þetta, þá geta það komist upp. Hvorri greiddi ég mér áður en ég fór í ból? Fuck! Konni! Eitt lokkur út og Hei! Ég var að gera svo hérna spanda í dag, ég fann í lagi. Nei, lokkur, hvað er niður? Já, ok, ég sko bara niður. Þannig er voruð flott. Ég ætla að fara núna, fá mér ís, horfa síðan á leikinn, síðan í lokahófi á strákunum í kvöld, KF. Ég er að veislustýra því, segja einhverja brandara og sýningu myndbönd og okkur svona, dótt. Förum og fáum okkur í. Þetta eru Grön. Tarara. Ég hef mig shake. Ég kom nú út á fótboltavöll. Og leikurinn að fuck. Steypoll. Þú mátt að lofa ykkur því að boltarnir verða sóttir hérna. Hérna eru níu boltasækjara fyrir aftan einn mann. Fyrir snillingar. Hvernig heldur að leikurinn fari? Þið verður bara, þú ætlar ekki að segja tölu? Ég segi bara 2-1. 2-1. Ég segi 3-0 sko, ég er þar. Ég er bjartur. Það er hálfleikur, 0-0. Yes. Ég held ennþá með fastan við mína spá. 3-0. 3-0? Já. Þá þurfum við að fara að rífa sig í gang. Já, þetta er alltaf að koma. Hákon setur 1, Diðrik 1. Þú þarft bara að fara að öskra herra. Öskra herra? Já. Ef þú ert ekki búin að missa röddina nú þegar. Já, ok. Það er víti. JÁ! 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 Fylíkur maður, fylíkur leikmaður, fylík lið, fylík djöfusins lið og Diðrik var að skora, Diðrik var að fokkin skora, ég trúi sig ekki. Ég er búinn að horfa á KF spil í mörg ár, ég er búinn að sjá Diðrik gera mikið að góðu hlutum, ég er aldrei búinn að sjá að skora, drengurinn var að tróða þessu inn núna, þetta er ótrúleg, djöfulli samband að fara vel með hann, Jónína, geggjað. Þetta er geðveikt. KF. Þá funnu 2-1, en þeir þurftu, KFG mátti ekki vinna sinn leik. En við unnum, það kemur ekki fyrir að KF tapa móti Dalvík, það gerist ekki. En þeir komast ekki upp samt, þetta er leiðilegt. Ég er með Diðrik, ég hefði viljað ná þér brosandi núna þar sem að þú settir mark fyrir fram að strákin. Já, hún er að grenja til á. Hún er langar að grenja sko, hann er ekki að fíla þetta. Það er alltaf næsta ásegir. Ok, svo ég útskýri það sem var í gangi þarna. Þá fyrir þennan leik, þá var KF í þriðasæti. Þeir þurftu að vinna leikinn, þeir þurftu að vinna Dalvík sem var í fyrstasæti. KFG sem var í öðru sæti, þeir þurftu að tapa. Eða gera jafntefli. Það var nóg fyrir KF að vinna ef að þeir myndu gera jafntefli, KFG. KF vann Dalvík 2-1. En á 94. mínútu þá skoraði KFG í sínum leik. Sem þýðir að KFG og Dalvík fara upp. En ekki KF. Þetta er leiðið þetta, þetta er vesinn, þetta er bögg. Þú eru mættur hérna í höll eina. Nú á hjóli og það, svaka gleði. Ég reyndar, drekk ekki neitt af þessu, ég vona að ég lenda á óopinn. Gægja, ég var óopinn. Minnst þið svo liðið sé að mæta? Kornir mættur. Sérðu þau? Ha? Sérðu hvilið? Erum við í einhverju vlogi eða? Þetta er í vloginu maður. Í álunum við? Já. Erum við kveikt á bjöllunni? Þetta er maður sem veit hvað er í gangi. Það er að byrja eitthvað partí þetta. Ég ætla að sýna eitthvað myndband þar. Ég er sko að sitja það inn í vlogið. Þetta er svolítið langt samt enn. Og er ekki fullt af engahúmor. En mér er öll að sama. Ég held þetta sé alveg sniðut. Já, komið þið sæl. Nú skulum við fara aðeins yfir sumari hjá KF. Sumari hjá KF byrjaði ekkert frábærlega. Það var eiginlega bara drullu léleg byrjun. Og hérna sjáum við eina færi sem að KF fekk í júní. Það var boltasækjari sem átti það færi. Síðan hérna er ein skemmtileg mynd af honum Atsi. Og ég horfði mikið á þessa mynd og ég hugsaði, veitu, það minnir mig á einhvern. En svo gafst ég veit ekki á hvernig það minnir mig. Og svo kom þessi mynd af honum Bubba og ég hugsaði, veitu, hann minnir mig á einhvern. Ég á nú alveg að vita hver þetta er. Og svo fattaði, hann er alveg svo dildóin en að mömmu. Nákvæmlega eins. Það sem er sérstakt við þessa mynd er hvað maðurinn er hræddur á svipinn.
það er ekki út af því að hann hrættuði boltan eða neitt svoleiðis. Hann var bara skítrættur það að Dóri myndi taka sig buffið og hann þyrfti að horfa á skallan á hann það sem eftir eru að leiknum. Hérna er Dóri að hugsa, vá hvað Stinni er hugrekkur að sýna skalla sinn svona. Hvernig þorir hann þessu? Og í næsta leik ákvað Dóri að vera jafn hugrekkur á Stinni og spila á skallanum. En áhorfendur og Ólafsfjörður fíluðu það alls ekki þar sem að það var mjög erfitt að sjá á völlinn. Það glampaði svo mikið af skallanum að Stóra. Hérna sjáum við mynd af honum Badda. Á þessari mynd þá var Baddi nýbúinn að átta sig á því að hann gat feikað kviðslit og þá þyrfti hann ekki að vera lengur á Ólafsfjörði. Og við sáum hann ekkert meir eftir þetta. Og hérna hann Áki að leika uppáhalds fótboltamann sinn. Neymar. Hann gerir þetta mjög reglulega. En það sem er sérstakt við þessa mynd er auðvitað upp í hægra horninu er hann Ásgeir Frjálsmann. Ásgeir Frjálsmann nennti ekki að spila þennan leik og vera á bekknum þannig að hann þóttist vera veikur og svo vildi hann auðvitað sjá hvernig liðinu gekk þannig að hann mætti í dulagerfi. Hann mætti í leðurjakka og hélt á bjór. Það þekkir engin Ásgeir svoleiðis. Hérna sjáum við síðan hann Ásgeir Frjálsmann. Ásgeir Frjálsmann er húsvanur og virkilega stilltur. Enda er Míló búinn að þjálfa hann alveg ótrúlega vel. Míló búinn að kenna Ásgeir að sitja, velta sér og að þykjast vera dauður. Hann kann líka heilsa ef hann fær nammi. Ásgeir og Frikki voru alltaf búinn að eiga þann draum að fara saman í þrísóm. Og þarna var Ásgeir nýbúinn að stinga upp á því að þeir myndu taka Jordan með sér í þrísóm. En Frikki var eitthvað rosalega smeykur við, hann var hættur að fá minnimáttakennd. Hérna sjáum við aðalmarkmann KF, hann Halldór og eiginkona hans Maríu og svo Ásgeir nokkurn frjálsmann sem er varamarkmaður KF. Ásgeir var í þessum leik nýbúinn að fara inn á í staðinn fyrir Dóra og þessum er hann með þetta prakkarglott. Hann hélt hann gæti líka farið inn á fyrir Dóra seinnum kvöldið með henni Maríu. Hérna liggur hann Bubbi síðan á jörðinni og það kom áka virkilega óvart þegar að Bubbi fór að öskra Allahu Akbar! Virkilega sérstakt Bubbi. Hérna hann Bubbi síðan að sjá stór fjöll í fyrsta skipti. Hann kemur frá Grenivík og þar eru þeir bara með einn hól sem þeir kalla kald bak. Hérna sjáum við Halldór með fyrstu vörsluna sinni í sumar. Hún var í júlí og eins og þau sjáum við á varamannbekknum þá var enginn að búast við. Hérna sjáum við Frikka þar sem hann er með krampa og hann var að öskra Pabbi, ég þarf pabba, nennir einhver að ringi pabba. Veit ekki alveg hvað hann átti að gera við þessum krampa. Það sem ég sér þetta til þessa mynd er það að Frikki er með nákvæmlega sama svip þarna eins og þegar hann er að reyna við stelpunir í bæ og spyrir það hvort það sé úr Emma. Á þessari mynd sjáum við þess að KF var nýbúið að skora og þarna voru allir saman í hrúgu og var að fagna markinu en Frikki var ekki alveg að kveikja. Hann áttaði sig ekki alveg á því hvað var verið að gera. Hann hélt að væri sem sagt orgía að fara að eiga sér stað og ég hef verið með Frikka í nokkrum orgíum og hann er alveg ótrúlega stjórnsam og þarna er hann að segja strákunum hvernig hann vilji að þessi orgía fari fram. Hérna sjáum við að Hákon fagna fyrsta sigri KF. Nei, ég er nú bara að grínast í ykkur. Hákon er aðeins glæsilegri en þetta. And he was a retard. What? He was a retard. Hér er síðan hann Heimir. Heimir átti comeback á þessu ári líkt og hann átti comeback 2016 og líkt og hann átti comeback 2014. En það er nú leiðilt að segja frá því að Heimir er hættur í fótbolta og mun ekki spila aftur. Fyrir en 2020 þá mun hann koma með eitt rosalegt comeback aftur. Hérna er hann Hrannar. Hrannar er mjög góður í að fela fettisið sitt. Hann er síðast með rosalegt fettis fyrir því að sleikja handakrika en hérna náði hann því miður ekki að fela það og hann horfir grimmur á handakrikan hjá Míló. Honum langar virkilega í það sem að Míló hefur upp á að bjóða. Og á þessari mynd er hann einmitt að reyna að sleikja handakrikan á móteira sínum en móteirinn er að reyna að sleppa frá honum. En það er nú erfiðara en að segja það að sleppa frá honum Hrannari þegar hann byrjar með tunguna. Hérna er hann Krýli síðan og við vitum ekki alveg af hverju hann fór að gera þetta. I'm gonna freaking explode inside you, I'm gonna spill it, I'm gonna fill you up. En þessar hreyfingar sem að Krýli kom með þær vöktu athygli hjá honum Ásgeir og Krýli er búinn að vera á radarnum hans Ásgeirs síðan. Hérna sjáum við síðan hann Halldólóga. Halldólógi er ekkert að spá í boltanum á þessari mynd, hann er aðalega að spá í hvort hann fari ekki að fá bjór bráðum. Og hérna síðan hann Halldólógi kom með smá frákvarseikinu og hann verður eiginlega að fara að fá bjór. Og hérna er hann alveg búinn að missa sig, hann reynir að hlaupa í burtu og móterinn er farinn að halda honum. Hann segir nei, reyndu nú að hemja þig strákur og hann er bara nei, ég þarf bjór. Og svo á þessari mynd er hann Halldólógi búinn að fá sér bjór og nú líður honum vel. Spider pig does whatever a spider pig does. Can he swing from a web? No, he can't. He's a pig. Look out, he is a spider pig.
Atsi fylgir trendi alveg rosalega vel og þarna hann að taka sér satt upp til hópa trendið sem að herra Hnetusmjör startaði. Þarna var hann ákýr nýbúin að fá þær fréttir að stelpan sem hann svaf hjá var í raun og veru orðin 18, þannig að hann var sloppið. Ákýr var svo ánægð með fréttinn hann að hljóp inn til Frikka og sagði hún var orðin 18, hún var orðin 18, ég sloppin. Hérna séða momentið það sem að Hákon frétti það að Ákýr hafi sofið hjá stelpu. Hákonu fannst það ógíslegt og Ákýr reyndi að segja sorry, ég var bara að pröfa. Hérna Halldólogi að segja, hún sagðist vera orðin 18, hún sagði það. Hérna ljúpa síðan að spyrja Áka. Þurfa stelpurnar í alvöru að vera orðnar 18 á Íslandi og má bara giftast einni stelpu. Hérna Míló nýbúin að segja, mér skýt sama hvað þær eru gamlar. Og hérna Atsi að hugsa, ó pabbi þeir á ekki vera skýt sama, please segðu mér hún hefur orðin 18. Og hérna síðan Atsi nýbúin að fá það fréttir að stelpan sem að pabban svo hjá var orðin 18. Hún varð 18 núna í júní. Hérna Ásgeir að hugsa hvort að Krýli sé orðin 18 og hvort hann eigi séns. Hérna síðan Áki og Hákon búin að sættast og er á leiðinni í romantíska ferð til Las Vegas. Hérna var Halldólogi kominn aðeins og nálægt mótherjanum og við erum með hljóðupptöku frá þessu mómentu. Þetta mótherinn að tala. Oh God, Jesus, what is it? I don't know what it is. Whatever it is loose, it's all over the place. It's gotta be a penis, I don't know what else it could be. Mr. Lova Lova, Lova. I'm Mr. Lova Lova, girl. Mr. Lova Lova, I'm Mr. Lova Lova. Þarna var Austin nýbúin að fá þær fréttir að strákanir í liðinu væru skildir öllum stelpunum í bænum þannig að hann átti séns í einhverjaðin. En þarna dómarinn að útskýra fyrir Austin að Ólafsýringar eru ekki hrættir við að sofa hjá frængum sínum þannig að Austin áttaði sig á því að hann ætti raun og verið engan séns í stelpunar í bænum. Þetta virkilega sérstakt moment sem átti sér stað í einum leik. Þarna Frikki að spurja Míló hvort hann eigi að setja þumalinn upp í rassinn á honum Halldóri. Míló skildi ekkert í þessari spurningu og var eiginlega bara gáttaður. En þarna var Ásgeir að hugsa, ég vildi að ég væri inn á í stað fyrir Dóra svo ég geti fengið þumal upp í rass. En þarna var einn boltasækir að segja, sett í þennan! Sem betur fer varð Frikki ekki að þeirri ósk og Ásgeir kom inn á stuttu seinna. Og Frikki fekk að setja þumalinn upp í rassinn á honum. Eins og við sjáum að þessari mynd þá varð mótherji KF vitni að því og honum varð eiginlega frekar óglatt. En KF er ekki bara með meðalmenn í fótbolta, þeir eru líka með rosalega góða dansara eins og þið sjáið hér. En Hákon bakarastrákur gleymdi því oft að maður átti ekki að borða mikið brauð áður að byrja að dansa og þarna var hann búinn að borða 3 vínabörus lengjur, 8 ostaslaufur og 2 snúða áður að hann byrjaði að dansa og það endaði svona. Okay, þetta var hann Hákon að sína einhverja rosalega danstakta, þetta er ótrúlega eintak, hann Hákon. Þá komum við að lokum hérna í vloggi númer 14. Í næsta vloggi ætla ég að gera eitthvað, ég ætla að fara í einhverja íþrótt, ég ætla að prófa einhverja íþrótt, það var langt síðan. Ég held að síðasta vlogg sem ég prófaði einhverja íþrótt var Emma, Gunnar Nels og Hafa. Ef þið eru ekki múin að sjá það, kikið á það, þetta er annað síðinni. Svo langum við að minna ykkur á subscribe, ef þið vilja ég prófa einhverja ákveðna íþrótt, þá endilega bara sendið mér á Snapchat eða Instagram með followa mig þar á Conny Gotta. Svo getið þið náttúrulega líka bara kommenta hérna niðri hvað þið viljið sjá mig gera. En ég ætla að fara að pröfa einhverja íþrótt í þessari viku og það verður næsta vlog. Vlog nummer 15 verður einhver íþrótt. Þið fáralegu fallegu fífl, FN3.
ekki bara enda þetta. Shut the vlog up.